Samachik shimikuna. Samachik shimikuna. Adorana illashcata riksirishun. Shamuychik, payta hatunyachishunchik. Pambaman tupajta paypak ñawpakpi kumurishunchik. Mandak Diospaj ñawpakpi kungurishunchik. Ñukanchiktapish paymari rurarka. Salmo 95, 6. Ñukanchik llaktapika, Yaya Diosta adoranapimi wakllishka shina kanchik. Achka gentekunami iglesiakunamanta karuyakunkuna. Shuk tapuyta rurajkunami rikuchishka kay ishkaykunamanta gentekuna iglesiamanta karuyakushkata sakikushkata. Shukmi kan paykunapak yuyaypika chashnallatik chashnallatik katishkamanta ña chaykurishka, shinallatak kay punllakunapak iglesiaka ña mana valishkata rikuna. Gentekuna kay punllakunapi iglesiapi ima mushukta mana rikushpa chaymanta ña chaykurishka shina kashpa, shinallatak iglesia kay punllakunapak ña mana valishkata rikunaman chayakpika kayllatami nisha nikun. Paykunaka Yaya Diospaj presenciata chaypi mana rikukunkunachu, mana paktakunkunachu. Yaya Diospaj shimi Bibliapi yachashpaka rikuy tukunchikmi adoranamanta rimashpaka, iglesiapaj historiapika Yaya Diospaj presenciapi experienciata charishpaka gentekunaka shuk shuk laya kutichishkatami yachak chayanchik. Wakin gentekunaka chukchushpami mancharirkakuna. Shuktikkunaka paykunapak ñawikunataka allpapimi tuparkakuna kungurishpa urmashkamanta. Shuktikkunaka mayjan juyashkakuna wañushkamanta wakakuq shinami wakashkakuna uni punllakunata. Kutin shuktikkunaka yallitik kushikuywan hunda kashkatami rikuchishkakuna paykunapak kawsaypi. Kutin shuktikkunaka upalla yuyarishpallami sakirishkakuna. Kutichishkakunaka chikan chikan kakpipish gentekunaka ñami aminchik, ñami chaykunchik nishpa kutichishkataka manatak rikunchikchu. Yaya Diospaj ñawpakpika ñukanchikka manatak chaykuri, manatak ami tukunchikchu. Kawsak Dios chaypi kashkatatik ñukanchik entendishpa yachashpaka. Chashnallatak Yaya Dioswan kikin ñuka tupashka kashpaka ñukanchikka mana ni tukunchikchu kay punllakunapak Dios mana tiyanchu ña ima mana yacharinchu. Mandak Diostaka punllanta alli nikushallami, ñuka shimiwan alabanataka manatak upallashachu. Salmo 34, 11. Ni ima, ni pi, ashtawan may valik mana kay tukunchu kay mundo kay pachapika kawsak Diosta yallika. Chashnallatak paywan tupanakuyta charishka kashpaka imata mana yuyashpa mana chaypi sakiri tukunchikchu. Shinallatak Yaya Dioska kay punllakunapakka ña mana valishkataka manatak rikuy tukushunchu. Mayjanpish animalta wañuchishpa kukshina alabakmi ñukataka hatunyachinka. Kawsayta allichinmanmi kishpirinata rikuchisha. Salmo 50, 23. Ni ima, ni mayjan, kay mundo kay pachapika kawsak Diosta yallika mana ashtawan tiyay tukunchu. Kay punllakunapi Yaya Diosta adorana ña amishka shina, chaykurishka shina y ña mana valishka shinata rikushkankichu? Chashna kakpika Yaya Diosta mañay, kikinta mushukyachichun, Yaya Diospaj ñawpakpi alli nishpa kushikushpa katinkapak. Misión Chaski uyachirka, Samachik shimikuna, ashtawan yachankapajka, correo electrónico misionchaski@gmail.com man killkay, paguillata uyashkamanta.